Njegovo ime odzvanja Rimom već 2000 godina. Kaligula, car koji je izgubio razum. Bio je mlad, lijep i narod ga je obožavao. U početku je izgledalo kao da će donijeti novo zlatno doba Rima, ali samo nekoliko mjeseci nakon što je postao car, nešto se promijenilo. Kažu da je teško obolio, a kada se oporavio, više nikada nije bio isti. Počeo je da se proglašava Bogom. Tražio je da mu se ljudi klanjaju i da se zaklinju njegovim imenom. Izgradio je most od brodova preko mora, samo da bi po njemu jašio dok su hiljade vojnika posmatrale. Naredio je vojnicima da osvoje more i donesu školjke kao dokaz pobjede nad Neptunom, bogom mora. Postavio je svog omiljenog konja, Incitata, za senatora. Na gozbe je trošio bogatstvo cijelog carstva, dok su obični ljudi umirali od gladi. Njegove zabave pretvarale su se u noćne more, a senatori su živjeli u strahu. Sve je završilo 41. godine. Vlastitu gardu je toliko ponizio da su ga zaklali nasred palate. Kaligula, car koji je htio da bude bog, ga postao simbol ludila, moći i propasti Rimskog carstva.